i d-yettwalin TQ5, ass-agi aql-aɣ 8 meɣres 2020. Akken teẓram yakk, 8 meɣres yettuneḥsab deg umaḍal d ass agraɣlan n tmeṭṭut. Ad nruḥ ad nwali s anga wwḍen izerfan n tmeṭṭut neɣ liḥala n tmeṭṭut s umata, ama di tmurt tametti taqbaylit wala deg umaḍal s umata. Meɛna, ad s-nefk azal ameqqran i tmurt n Leqbayel. Akka i ttwalim akka, tanebgit i wen-d-wwiɣ ass-agi, d yiwet i tuɣem tanumi ttwalim-tt-id di TQ5, tesɛa yiwet teskit, imi tsemma Tamuɣli. Maca ass-agi, ad nruḥ ad nwali tamuɣli-ines nettat d tameṭṭut, ɣef liḥala neɣ ɣef izerfan n tmeṭṭut taqbaylit, ad s-iniɣ i Sabrina, azul fell-am a Sabrina. Azul a Racid. A Sabrina, kemmini ẓriɣ belli terḥa-kem temsalt-agi n tmeṭṭut taqbaylit, izerfan-is ulac-iten, tettwaḥqar, akken i tuɣ tanumi teqqareḍ yal tikkelt di tesgilin i kem-d-nettwali ama s wudem n YouTube neɣ tigad-agi i d-nettwali, tidiwinin i txedmeḍ di TQ5. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ iwacu i kem-terḥa temsalt-agi n izerfan n tmeṭṭut taqbaylit. Tanemmirt a Racid, tanemmirt i TQ5 imi yi-d-tefka tagnit-agi ad d-mmeslayeɣ fell-as ɣef tegnit-agi dɣa ɣef izerfan n tmeṭṭut. Ayen d-nniɣ d ayen illan, nekk d ayen ttwayiɣ, d ayen ttwayi irkel. Tameṭṭut taqbaylit ur tesɛi ara izerfan-ines, ur tesɛi ara amekkan-is i tuklal di tmetti taqbaylit. D acu yeǧǧan Sabrina ad d-tini ur tesɛi ara izerfan? Acu yeǧǧan ad d-iniɣ ur tesɛi ara izerfan, d ayen nettidir yal ass di la société-nneɣ, d ayen nettwali ama deg yexxamen-nneɣ, ama anda nniḍen, ama vis-à-vis des lois, annect-agi irkelli prouve, yessenɛat-aneɣ-d d akken tameṭṭut taqbaylit ur tesɛi ara izerfan-ines akken iwata, am nettat am urgaz. Sabrina, ma nmuqel s izerfan n tmeṭṭut n teqbaylit, nezmer ad nini llant snat tsebbiwin. Tazwara, akken neẓra, tamurt n Leqbayel tcudd ar tmurt n Lezzayer, tamurt n Lezzayer, adabu i tt-iḥekmen, iḥkem-itt s wun, ayen mu neqqar, ilugan n twacult neɣ le code de la famille, tagi d yiwet, mi daɣen llant leɛwayed-nneɣ, ahat yella wayen ixuṣṣen deg-sent, neɣ ansayen-nneɣ, leɛwayed, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef wannect-agi? Tura, ma bɣiɣ ad ak-d-rreɣ, ad d-zwireɣ. Ad t-id-seqsiɣ akken nniḍen, d ilugan n twacult n Lezzayer i iḍurren akteṛ izerfan n tmurt taqbaylit, neɣ d ansayen, neɣ d leɛwayed-nneɣ déjà, yakan, ur fkin ara izerfan i tmeṭṭut taqbaylit? Tameṭṭut taqbaylit mačči ala le code de la famille i tt-iḍurren, iḍurr-itt le code de la famille, ḍurren-tt leɛwayed, ama ad d-tiniḍ ansayen. Ansayen n tmetti-nneɣ, tmetti taqbaylit, donc la société-nneɣ. Tḍurr-itt la religion aussi, il faut le dire. Tameṭṭut taqbaylit, annect-agi irkelli i tt-iḥerṣen deg mi d-tufa iman-is daxel n teqrat, ulac izerfan-ines. Dɣa, ma bɣiɣ ad d-kemmleɣ akka deg wawal-ik, ma nezwar-d akka si le code de la famille, ulac akk ayen i yellan dinna ad d-yawin kra n uzref i tmeṭṭut taqbaylit, ur tesɛi ara deg-s les droits-ines. Ma nmuqel kan, par exemple, le divorce, argaz aqbayli ma yebɣa ad ibru i tmeṭṭut-is, ilaq kan, il suffit ad s-d-yini yiwen ubrid, deux, trois fois, briɣ-am, aussi simple que ça, tefra teqsiṭ, dayen. Tameṭṭut taqbaylit, bac akken ma yella ur temsefham ara d wergaz-is, pour une raison ou pour une autre, tebɣa ad msebrun, tebɣa ad s-tebru. Tamezwarut ur tezmireḍ ad d-tiniḍ belli tameṭṭut ad tebru i wergaz-is. Qqaren-as lxulɛ. Ça veut dire tameṭṭut ur tberru ara. Ur tberru ara i wergaz-is. Ad d-nini lxulɛ-agi d acu-t? Eh ben, lxulɛ-agi, ilaq ad txelleṣ pour racheter sa liberté. Tameṭṭut n Leqbayel ur tezmir ad s-tini i wergaz-is, briɣ-ak, ur zmireɣ ad kemmleɣ yid-k, dayen, tefra teqsiṭ. Non. Ilaq ad txelleṣ idrimen bac akken ad d-tawi tilelli-ines. A Racid, annect-agi mačči d ayen ad ak-sfehmeɣ i keččini. Annect-agi neẓra-t d ayen yettiyin, surtout zik-nni, mi akken yella l'esclavagisme. Un esclave, ma yebɣu ad d-yawi tilelli-ines si lmaître-ines, ad iruḥ ad ixelleṣ une certaine somme d'argent, neɣ ad d-ifdu tilelli-ines s lḥaǧa nniḍen. Ihi, ma nmuqel annect-agi, tameṭṭut ilaq ad txelleṣ bac ad d-tawi tilelli-ines. ur mxalaf ara aṭas d l'esclavagisme. Waki d yiwen un petit point di le code de la famille. Le code de la famille ur yeḥsib ara tameṭṭut belli qu'elle est tutrice de ses enfants. Ad ten-id-tesɛu, ad ten-tṛebbi, ad ten-id-tarew et tout. Amedya, amedya. Teḥkiḍ-d akka yiwet teḥkayt akkenni, le passeport, akkenni. Amedya, mačči d yiwen, mi kan akka, ma din, balak sin iseggasen ayaki, neɣ tlata, ruḥeɣ ad d-awiɣ le passeport pour arraw-iw daki di Montréal. Eh ben, mi kecmeɣ, le dossier était prêt, les passeports étaient prêts, mais ur ten-id-fkan ara i nekkini. Mi ruḥeɣ ɣer winna fkiɣ-as, et pourtant, les cartes, la carte d'identité-inu, le livret de famille, pour vérifier la sécurité n warrac, bien sûr, ad ẓren anwa ten-yawin. Armi d-yenna winna, anda tella la procuration? Nniɣ-as, mais de quelle procuration me parlez-vous? Yenna-k la procuration n baba-tsen, anda baba-tsen? Nniɣ-as baba-tsen ixeddem, nekk i d-iruḥen ad ten-yawi. Nnan-d non, eh ben, ma yella ur d-iruḥ ara netta, tiyaq une procuration. Nniɣ-as, ok, y a pas de problème, mais i yukan est-ce que d baba-tsen i d-iruḥen ad yawi les passeports n warrac-agi, est-ce que tesḍeybem la procuration-inu nekkini? Nnan-d, mais madame, kemmini tebbehbaḍ neɣ amek? Nnan-d, mais d netta i d le tuteur, s neṭṭayab ara. Ça veut dire que nekkini wwiɣ-ten kan. C'est mxalafeɣ ara d'une mère porteuse. Voilà. Donc, akken i qqaren, war amagnu yuɣal d amagnu, neɣ s tefransist, l'anormal yuɣal d normal. C'est-à-dire, c'est pas normal ad teqsiḍ aseqsi am wagi. Non, c'est pas normal. Et pour moi, c'était une humiliation. C'était une humiliation parce que arrac-agi d nekk i ten-yewwin di tɛebbuḍt-iw pendant 9 mois. Et c'est pas normal que seulement le père soit tuteur légal. Tameṭṭut taqbaylit, acḥal i tent-nettwali tura, ur tesɛi ara un toit sur la tête parce que ur s-tt-yefki ara justement le code de la famille, kima décidé ad tebru, elles n'ont pas le droit à avoir la maison, une familiale d warraw-is. C'est vraiment humiliant pour la femme kabyle. C'est très, très humiliant. Waki d ayen yeɛnan le code, donc les lois, l'État. Et la religion, tura? La religion, daɣen, ur aɣ-tcuḥ ara. Imi la religion, ma nruḥ kan ar tin les témoignages, par exemple, ya ad tcehdeḍ s lḥaǧa, eh ben, ma yella d tameṭṭut i telliḍ, tamezwarut ur steɛṛifen ara s le témoignage-inek. Tis snat, ma yella tdécidiḍ tebɣiḍ ad truḥeḍ ad témoigniḍ, ilaq-ak ad truḥeḍ di snat. Ça veut dire que ma yella anda i ilaq wergaz ad d-itémoigni weḥd-s, tameṭṭut ilaq ad truḥ tis snat. Axaṭer mi sen-tenniḍ i wacu i d-yennan, parce que ccariɛa i d-yennan akka. Bah, parce que ccariɛa i d-yennan akka-agi. Mi tineslemt daɣen. Mi daɣen ma nmuqel di la religion, qqaren-d ma yaker waybaḍ, ilaq ad s-tebbiḍ afus. Ok, aussi un truc affreux, am waki, ad tebbiḍ afus i yiwen. Xaṭer yuker. Xaṭer yuker. La religion akka d-teqqar, ad yaker yiwen ad s-tebbiḍ afus. Acimi di Lezzayer ma yaker waybaḍ ur s-ttebbin ara afus? Waki, le point, le Donc, tineslemt ulac-itt si tama nniḍen. Ça veut dire que, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ǧǧan la société, le gouvernement algérien, la société algérienne, wigad i yeṭṭebbiren fell-aɣ, ǧǧan, kksen ayen ur ten-nesɛi ara di la religion. Ils ont abrogé comme le point qui, takerḍa, mais ǧǧan d'autres points nniḍen qui ne sont pas dans leurs intérêts. Je parle des hommes, dans l'intérêt des hommes. Ɣad d-tiniḍ belli mi tewweḍ ɣer temsalt n tmeṭṭut, tella tneslemt, tella ccariɛa. Exactement. Ma d tameṭṭut, oui, la religion, elle intervient, elle est là. Donc, moi, mačči le code de la famille, la religion, moi, mačči la religion, c'est la société de les valeurs, non, moi, mačči les valeurs, le code de la famille. Maca, Sabrina, ansayen-nneɣ, mačči dɣa d tineslemt-agi, neɣ d ilugan n twacult n code de la famille n Lezzayer i ibeddlen, acku neẓra akka, tenniḍ-d waqila yiwwas, tella tmeṭṭut taqbaylit teḥkem, neɣ tamaziɣt s umata Dihya, neɣ Faḍma n Sumer. Oui, tura ttwehhimeɣ akka, effectivement, ma d-inin, oui, la culture neɣ akka, mais nekkini ma muqleɣ la culture, c'est Dihya, c'est Faḍma n Sumer, qui étaient des leaders imir-nni, di lweqt-nni n yimiren, elles étaient, c'est des reines, c'est ḥekment, ṭṭfent des armées et tout, sselḥant tamurt. Tura, ur k-id-iṣaḥ ara wawal, même pour écrire ton, inscrire ayen le mariage-inek, ilaq ad tawiḍ un tuteur. Tameṭṭut taqbaylit, Tili ma yehwa-yas 200 n sna di leɛmer-is, ma truḥ ad testenyi le certificat de mariage-ines, neɣ l'acte de mariage, neɣ peu importe, ilaq ad tawi yid-s baba-s, neɣ gma-s, neɣ lǧar-is, neɣ un mâle. Mais jusqu'à quand ad neskerkir yid-nteɣ, les mâles yid-nteɣ? Jusqu'à quand nleḥḥu s wergaz? Nekk mi ruḥeɣ ad xedmeɣ le mariage, puis c'est pas juste mon cas, c'est tout le monde. Ad tt-nsekriɣ dinna le mariage, ben pour baba. Mais argaz-iw Kamal ur yewwi ara baba-s. Donc nekkini dinna, d'un côté, j'étais adulte, j'étais prête à xedmeɣ axxam, mi k-qqaren ad tgeḍ axxam. D'un autre côté, j'étais mineure, ur zmireɣ ara ad stenyiɣ le certificat de l'acte de mariage-inu. Il fallait ad yili dinna wergaz. Lukan ulac baba yaq d gma, lukan ulac d gma yaq d lǧar-iw, lukan ulac lǧar-iw d ɛemmi, lukan ulac ɛemmi ad d-ssiwyeɣ, n'importe qui. Ça veut dire ça, anda-ten izerfan n tmeṭṭut dagi? Ulac-iten. Donc, Sabrina, tameṭṭut, uqbel ad tezweǧ, ad tawi baba-s ma truḥ ad tezweǧ. Imi tezweǧ, ɛni, tesɛa-d dderya, bac akken dderya-nnes truḥ ad tawi lekwaɣeḍ-nsen, ad d-inin ilaq la tutura n baba-tsen. Donc, tameṭṭut, c'est, mi tezweǧ, neɣ baɛd mi tezweǧ, dima ilaq le tutorat, soit n baba-s, soit n wergaz-is. Ça veut dire tameṭṭut taqbaylit, elle est mineure à vie. Ad d-yay d baba-s, ma yella ulac baba-s neɣ yemmut neɣ d gma-s, ma yella ulac gma-s neɣ tezweǧ dɣa atan d argaz-is, mi yemmut wergaz-is, ben, ad teqqim akkenni mineure, aucune valeur. Sabrina, iwacu llan wanect-agi, ahat kemmini atan tettidireḍ di tmetti-agi i yuẓan ar zdat am Lkanada, dagi llan izerfan n tmeṭṭut, meɛna izerfan n tmeṭṭut-agi usan-d s leɛtab, ur d-usan kan akkaki. Izerfan n tmeṭṭut, ulac, amek i qqaren, la liberté s'arrache, ne se donne pas. Les droits pareil. Même daki, di les sociétés-agi am le Canada, ça fait pas longtemps, au Québec, les femmes n'avaient pas le droit de voter. Armi d waqil 1940, neɣ quelque chose, 46 waqila, neɣ acu. Mais ur qqiment ara deg yexxamen, di tkuzit ad ssewwayent, xedment, mais elles ont combattu ɣef izerfan-nsent. D annect-nni s wacu tura ssawḍent anda elles sont au même pied d'égalité que irgazen. Tameṭṭut s yeqqim-as, argaz s yeqqim-as, tameṭṭut tezmer ad tdemandi yiwen ar le mariage, amek akken ad t-yexdem wergaz, tameṭṭut tesɛa le droit à l'héritage, amek akken ad t-yesɛu wergaz. Nekni di tmurt-nneɣ, tameṭṭut tu es là, mineure à vie. Telhiḍ bac ad tṛebbiḍ, bac ad tesbeddeḍ axxam, bac ad tqaraḍ imawlan-ik ma yella d imɣaren, bac ad tqedceḍ, bac ad, mais, et c'est tout. Yernu, Sabrina, acu yessewhamen d akken agama, la nature, neɣ wigad yettamnen s Yillu, s Rebbi, afan i d-yeḥka l'ONU, tuddsa n l'ONU, d-yennan belli llan à peu près azgen n tilawin deg umaḍal, azgen n yergazen. Donc, d agama neɣ d Yillu wigad yettamnen i d-yennan belli atan fkiɣ-awen-d, isem-is, le même nombre, donc ayen akka mačči d izerfan, acu d-tenniḍ, ayen akka mačči yiwen izerfan gar tmeṭṭut d yergazen, d acu d awal-im ɣef annect-agi? Ad rnuɣ deg wawal-ik akka, la nature elle-même tefka-d, c'est des statistiques en fait, xas ini-d azgen, azgen d irgazen, azgen d tiyawin di ddunit merra. Ça fait que même daki, Rebbi ak-yeqqar, ur yezmir ara uxxam ad ibedd s wergaz kan weḥd-s neɣ s tmeṭṭut kan weḥd-s. Axxam, c'est une petite société. La société ur tezmir ara ad taẓ ar zdat ma yella tu as écarté la moitié de la société, donc les femmes. Am yabd, yabd iḥuf sin iḍarren, yettaẓ ar zdat sin iḍarren, ma yella tekkseḍ-as yiwen uḍar, ur tizmir ara ad, d aneɛyabu. C'est pour ça, toutes les sociétés anda tettwaḥqer tmeṭṭut, d taneɛyabut. Ixuṣ, yella wacu ixuṣṣen, comme la société-nneɣ, malheureusement. Sabrina, aseqsi aneggaru, ussan-agi, txedmeḍ yiwet tedwilt akkenni, aṭas i tḥuza lɣaci, aṭas i tt-iwalan di TQ5. Tewwiḍ-d ameslay ɣef tlata n tnelmadin-nni n tesdawit n Tizi Uzzu i yessawḍen taqcict tenɣa iman-is ɣef yiwet n tuccḍa. Ahat tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ ɣur-s i lmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut. D ṣṣeḥ, xedmeɣ-d une vidéo ɣef annect-agi pour les soutenir. Axaṭer atan, dɣa c'est un exemple. Tullas-agi ccḍent. Limer bɣan annect-agi, ça n'aurait même pas dû être, faire toute cette histoire-là. Mais di tmurt-nneɣ, c'est comme ça. Lukan d aqcic i ixedmen la même chose, la même, ad nini, c'est une bêtise. Lukan d arrac i ixedmen la même bêtise, ur d-yettili wawal n wacemma-k. Mais puisque d tullas, dinna neṭṭerḍeq direct à les valeurs, ar saya, ar saya, à les jugements. Atan apparemment tella tin qui a tenté de se suicider, neɣ ẓer est-ce qu'elle s'est suicidée, j'espère que non. Axaṭer tettuɣaḍ teqcict-agi, c'est des victimes. Mais timetti-nneɣ, la société kabyle, mačči d win akken i ilaq ad takuzi, takuzi, takuzi la victime, et la victime, c'est souvent la femme. F annect-agi i d-xedmeɣ la vidéo-yagi pour dire belli il faut que les choses changent. Ma yella tullas-agi soit, j'ai jamais dit belli, j'ai jamais incité qui que ce soit à boire, j'ai jamais dit belli yelha l'alcool, mais soit, ma yella l'alcool-agi diri-t i tullas-agi, ben, j'espère que diri-t aussi i warrac. Pourquoi est-ce que arrac ad ttweṣṣifen akk iman-nsen swan, hna deg wasif ḥaca, wi yeṭṭeggiren akk les bouteilles de bière et de vin deg iberdan à des centaines de, à des, partout. D arrac akk. Winna irkelli ḥedd ur d-inni ḥedd. Mais tullas, l'université, tqeṣṣert gar-asent, la seule bêtise qu'elles ont fait vraiment, c'est que elles se sont faites filmer puis diffuser ça, ur ẓriɣ ara par quel moyen, comment, c'est là l'erreur. Mais qqiment ad tqeṣṣrent gar-asent, llan wid ad d-iqqaren les mots vulgaires, akka les mots vulgaires. Les mots vulgaires gar-asent, qqiment ad tqeṣṣrent tullas di texxamt, yella wi wwḍent. Est-ce que ruḥet-d chez toi s axxam-ik, nnant-ak-d des mots vulgaires? Non. Les mots vulgaires, akken nsell-asen deg iberdan, mi lliɣ dinna, ad teqqimeḍ ad tettraǧuḍ l'arrêt, neɣ peu importe, di les milieux lxedma, c'est connu, mačči d ayen ara wen-d-iniɣ nekkini. Ḥaca ma tebɣam ad tesɣumum kan, ad teqqarem yelha kullec, mais ur yelha ara kullec. Les mots vulgaires-agi, ad tleḥḥuḍ deg ubrid d taqcict neɣ d tameṭṭut, tjewǧeḍ neɣ ur tjewǧeḍ ara, ben, il y a toutes sortes de monde qui t'embête, qui te balance toutes sortes de mots vulgaires, et au vu et au su de tout le monde. Winna akk acu d-yennan fell-as acemma-k. Tiyagi d tullas gar-asent ad tqeṣṣirent, je défie anwa argaz neɣ anta, même tiyawin, ama meqqret, ama adulte, anta ur teqqimeḍ ara d teḥbibin-ik ad tqeṣṣireḍ, ur d-tenniḍ ara way, ad nini vulgaire, neɣ nenna-d akk des mots vulgaires. Et il est où le mal dans ça? Ur tukireḍ, ur tenɣiḍ quelqu'un, tu n'as pas porté atteinte à la dignité de la personne, ad tqeṣṣireḍ gar-asent. Et puis, ma nuɣal-d ar tissit-agi, arrac, neqqar-d atan, souvent irgazen ma yi ferḥen, tessen, ad ijewǧ urgaz, ad isew, yefreḥ d tameɣra, c'est bien, neɣ yella yesɛa un problème ad isew. I tiyawin? Tiyawin ur ttefraḥent, ur ttsunt les problèmes. I ma yella tameṭṭut tesɛa le problème? Nettat non. Tdemmer, tezɛef, ur... Non, nettat tesɛiḍ le problème, neɣ ur tesɛiḍ ara, tferḥeḍ neɣ ur tefriḥeḍ ara, ilaq ad teqqimeḍ sage comme une image. Voilà tura f acu i d-qqareɣ, la société-nneɣ terra tameṭṭut di teqrat. Terra tameṭṭut di teqrat, aṭas i d-yennan ddem-d ihi ad tesweḍ, ad tesweḍ. Non, ur tesseɣ ara, c'est parce que ur tesseɣ ara. C'est parce que je veux pas le boire, c'est parce que c'est mauvais pour ma santé. Lukan bɣiɣ ad t-sweɣ, ad t-sweɣ. Kemmini acu i kem-irḥan? Oui. Ayen diri i uqcic, Exactement. Ayen akka taqcict nettat kan ɣli fell-as. Exactement. Ayɣer akka? Exactement. Tullas-agi yerḥa-yi parce que tullas, atan nessaweḍ armi s la pression, s les jugements-nneɣ qui n'ont aucun sens, aucune valeur, nessaweḍ armi tella teqcict qui s'est suicidée. Mačči, neɣ, j'espère que non. Mačči juste d annect-agi kan, il y a quelques semaines de ça, c'est une enseignante, dans ce cas-là, i yessawḍen yexbar i yimawlan n teqcict belli yelli-tsen tettɣimi avec un jeune, elle fréquente un jeune du lycée neɣ acu, elle a fait une tentative de suicide. Mais jusqu'à quand tura on perd des vies comme ça? C'est parce que les jugements, est-ce que Leqbayel ḥaca nekkni i yesɛan la dignité? C'est tout le monde i yesɛan sa dignité. C'est pas juste Iqbayliyen i yesɛan la dignité, kifac ttḥerḥiren akk akkaki. Et il n'y a pas, ulac wigad i yettagrisin, i yettembêtin tiyawin di berra, akken i t-xeddmen Iqbayliyen di les lieux, di berra, di les lieux publics, et puis teẓram-t irkelli. Et puis ẓer belli quand tu agresses, neɣ quand tu embêtes tameṭṭut n waybaḍ, neɣ yelli-s n waybaḍ, neɣ weltma-s n waybaḍ, c'est comme ça que lui aussi, il embête et il agresse ta sœur, neɣ ta femme, neɣ yelli-k. A Sabrina, akka i d-nusa taggara n tedwilt, a wi yufan ad d-tiniḍ awal n taggara-inem i wigad aɣ-d-yettwalin. Awal n taggara, bɣiɣ ad iniɣ dɣa, ma nekmi kan awal ɣef tullas-agi, ad s-iniɣ nekkini, je suis de tout cœur akked-sent. Pour moi, c'est vraiment un non-événement. Par contre, le conseil que je peux leur donner, ama i nitenti, ama i wiyaḍ-nni irkelli, d les jeunes, d arrac neɣ d tullas, c'est de faire une utilisation responsable des technologies, de leur téléphone et tout, parce que ça part vite. Donc faites attention à annect-agi. Sinon, la fille a le droit à sa vie privée. Elles sont majeures et vaccinées. Elles ont droit au respect. Et je soutiens les parents aussi, parce que c'est important, c'est pas facile pour leurs parents dagi. Ma nuɣal-d ar ass agraɣlan n tmeṭṭut, bɣiɣ ad akent-iniɣ, ffɣemt-d si les coquilles-nkent, ma tebɣamt izerfan-nkent. Tanemmirt. Tanemmirt a Sabrina, tanemmirt wid i d-iqqimen yid-neɣ. Isya ad nemlil seg yilin i d-itteddun, neɣ deg isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.